Helo, Swpyr Sion sy'n yma. Dwi'n o. A chi sylwi, dwi ar dim byd. Dyna pam o'n i gorau creu hwn eto, er o'n i defnyddio texture pack anghywir. So, ond dwi'n wedi cael hwn eto. Da chi wedi gweld o. Bisgedi. A hefyd, beth dwi'n meddwl wneud, ydy mynd i creu tŷ ar byd gwahanol. Dwi'n mynd i bod ar y byd yma tro yma. So, so dwi'n mynd i'r un cyntaf. Wedyn dwi'n mynd i creu byd arall. Ie. So dwi'n mynd yn ôl. A enw fo'n Sion. So wan dwi wedi enw fo'n Sion, dwi'n wedi wneud o. Dwi wedi gael o'n Sion a dwi'n wedi creu o. Ac wan dwi'n wedi creu o'n creative. Dwi'n wedi creu o fel yna. Dwi'n wedi rhoi yn ôl maw. Dwi'n wedi creu o. Iawn. Barod? Iawn. Da ni'n barod. So, wan dwi yn byd newydd fi, dwi yn mynd i creu rhywbeth. O na, dwi fflio. Help! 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 Cadw fi fynd. Na! Diolch yn safio fi, mochyn bach. Pwy sy'n yma? Helo, Bilch. O, mae fy ma'n edrych gwahanol. Oce, iawn. Oce, iawn. So, fi o'n i'n meddwl creu oedd y person yma. Wel, mae yna person o'n i'n meddwl o'n i fod i gweld heddiw. Ond dwi dal heb 'di cyrraedd. A mae e fod yma. O, dyna fo. So, helo na. Be wyt ti'n creu? Be wyt ti'n neud? Ti'n mynd neud yn byd? Na? Oce. Be wyt ti eisiau neud? Pwy sy'n na? O na. Mae yna gormod o hein. Ewch. Ond be o'n i eisiau neud oedd na rhywbeth gweld. Dwi'n wedi defnyddio un normal wan. Fel hwn gweithio. Ti'n cath? Cath? Dwi'n gwybod ti eisiau bod yn cath fi. Bod yn cath fi. Eisiau bod yn cath fi.
dal fy mynd i bod yn cath fi. Ti eisiau bod yn cath fi? Ha? Ti eisiau bod? Dwi'n gwybod ti eisiau bod yn cath fi. Bod yn cath fi. Bod yn cath fi. Bod yn cath fi. Un o chi. Da chi really eisiau bod yn cath fi. Pan y cath ma fi'n gweithio? Be di problem y cath ma? Gweithio cath. Waw, ti really ddim yn gwybod ti di gweithio. Gweithio I fi cath. Dos i'n ofio. Dos! Ti'n mynd i dŵr felly aros fel yna'n fyna. Bod fi. Fi biach di. Fi biach di. Fi biach di. Gweithio! Just gweithio. Is y peth... Ti'n mynd i bod yn cath? Bydda yn fy cath. Bod yn cath. Ta. Gweld sut ti'n gweithio. Da iawn, sefyll i fyny. Iawn ta, lle di'r cath na? Dyna ni, cath. Am y cath ma. Di am mynd i symud? Dwi'n mynd rhywle. Lle dwi? Dwi'n licio stafell yma. Beth sy'n fewn o fyma? Wow! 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 Mae hwn yn mynd yn hir. Wow! Okay, ond ta be o'n eisiau gweld beth sy'n fewn yn... Na! Dwi'n gorau gael nhw fyny fyna.
dwi'n nôl fewn. Okay. Na. Beth sy'n fyny fyma? Okay, iawn. Okay, wan bod dwi'n mynd i fewn i fyma. Waw, dwi'n licio'r lle yma. Waw, na. Beth digwyddodd? Na, dwi gyd yn gleb. Wan sydd wedi gael allan. Wan dwi wedi gael... Be dwi'n gorau wneud? Wel, dwi efo syniad. Be os dwi'n gallu? Na, dyna beth sy'n mynd i gallu digwydd. Neu leta fi'n... Na. Lla. Okay, iawn ta, da chi'n barod? Dwi'n mynd i wneud o. Lle dwi? O na, mae yna mwy. Hei, ti, dos. Hei, dwi'n gwybod ti. Hei, pwy ti? Dwi'n methu gweld yn iawn. Dwi'n wedi gweld sut dwi'n mynd i gallu gweld. Dyna ni, dwi'n gallu gweld lot well rwan. Dwi'n meddwl dwi'n ocê wan. Os dwi yn, dwi'n gobeithio fyddi. Oce, iawn, be o'n i'n mynd i wneud? O iawn, o'n i'n mynd i dillhoi. Hei, ti! Ta, iawn ta. O'n i eisiau gweld. Sut wyt ti? Ti wedi troi fewn i un? Sdi? Beth ti digwydd i chdi? Pam wyt ti mor... Ie, dwi'n mynd licio yna. Be maen nhw wedi wneud i chdi?
Dwi ar y fes, dwi'n gwybod hwn. Sut dwi wedi trwsio chi? Mae yna ffordd. Mae yna un ffordd. Iawn ta. Mae'n rhywbeth digwydd yn fan'na. Dwi'n gwybod be oedd o. Oce, so, da ni'n mynd i gor-ystod pethau i gallu helpu fo. So cyntaf, da ni'n mynd i helpu fo. Hefo sut mae'n edrych. Diolch yn edrych yn andros o hapus wan. So da ni'n mynd i helpu fo. So llydio. Oce, iawn. Na'i helpu chi wedyn. Na'i siarad i fo wedyn. A da'r funud, fi gorau mynd. Ta-ta. Dyna ni. Swpyr Sion.